Hola, soy Max y hoy capturamos a Jerry. Lo vamos a ir a dejar al Parque Hamadí. Este es un ratoncito de campo que encontramos en nuestra lavadora. Entonces, lo vamos a liberar aquí en el parque. Liberemos a Jerry. Bueno, Jerry, hasta aquí llega. Fue muy bonito conocerte. Voltéame a ver, está bien. Espero que seas feliz. Y se fue. ¡Jerry es libre!